pemain asal Tanah Papua dan langganan Timnas Indonesia Boas Solosa boleh disebut sebagai salah satu talenta terbaik yang lahir di tanah air. Boas sudah menjadi bintang sejak usianya masih belasan tahun. Ratusan gol sudah ia cetak buat Persipura Jayapura. Boas bahkan sudah menyumbangkan 5 gelar juara Liga Indonesia untuk Mutiara Hitam. Sekarang, Boas sudah berusia 31 tahun. Adik kandung Ortizan Solosa ini masih dipercaya sebagai striker utama Persipura. Begitupun di Timnas Indonesia, selain jadi striker inti, Boas adalah kapten tim senior. Karena itulah, harga Boas masih menjadi yang tertinggi dibandingkan pesepak bola lokal lainnya di Liga 1. Dikutip dari Transfermarkt, Boas punya harga 315.000 pounds atau sekitar 5,47 miliar. Harga Boas jauh di atas peringkat 2 termahal yaitu bek tengah Persib Bandung Ahmad Jufrianto. Jupe gitu sapaan akrabnya disebut oleh Transfermarkt punya nilai pasar sebesar 2,74 miliar. Harga Jupe setara dengan bek PSM Makassar Reva Adi dan tiga rekannya di Maung Bandung Gian Zola, Febri Haryadi, dan Fulgencius Billy Pajikraf. Senior di Persib atap sedikit lebih murah dibandingkan Jupe. Kapten Maung Bandung itu dinilai sebesar 2,34 miliar. Harga atap sama persis dengan kiper Arema FC dan Timnas Indonesia Kurnia Meiga. Berikut daftar 10 pemain lokal termahal di Liga 1. 1. Boas Solosa, Persipura Jayapura, Rp 5,47 miliar. 2. Ahmad Jufrianto, Persib Bandung, Rp 2,74 miliar. 3. Reva Adi, PSM Makassar, Rp 2,74 miliar. 4. Gian Zola, Persib Bandung, Rp 2,74 miliar. 5. Febri Haryadi, Persib Bandung, Rp 2,74 miliar. 6. Fulgencius Billy Pajikraf, Persib Bandung, Rp 2,74 miliar. 7. Wahyu Dihamisi, Pusamania Borneo FC, Rp 2,74 miliar. 8. Rizwan Yusman, Pusamania Borneo FC, Rp 2,74 miliar. 9. Muhammad Marabesi, Madura United, Rp 2,74 miliar. 10. Atep, Persib Bandung, Rp 2,34 miliar. 11. Kurnia Meiga, Arema FC, Rp 2,34 miliar. 12. Ahmad Al-Farisi, Arema FC, Rp 2,34 miliar. 13. Abdul Sulaiman, Bali United, Rp 2,34 miliar. 14. Fendri Mofu, Semen Padang, Rp 2,34 miliar. 15. Fahrudin Arianto, Madura United, Rp 2,34 miliar.